El uaisei e solang e kmal ungil tutau el mer kid el rechad er Belau el rokui e solang e a guest er kid er chelecha el tutau a mlitmetuchl. Ngkang a mle decide almost a year ago el decide el mo remurt el mo Vice President er a beluu er Belau. Me kede ngeltengat el mlo sebechel el make a arrangements e sola e me medad er chelecha el tutau a rechad er Belau. Me ng diak soak el mengeteket er a cheldecheduch, e sola e kmal di odersii a candidate el ekong. Me ng mo kmu sus er ngii me aike el rokui el bo lolekoi er chelecha el tutau el eko er kemiu a rechad er Belau el rokui el sengkio me a rediak el sengkio. Me ak kmal olengit el uase bo lsebeched el orrenges aike el mo medung, e ngka kid el mle clear er chelecha el tutau el uase ng mo melai a call in, me aike el rokui el call in a mei, e sola loeak a dengua el cell phone er ngak a dengua er ngii a 775-4848. A lsekum ng diak el soam el mo orrenges a ngerem er a radio. Ng di lsekum ng soam el omekedong e live er a radio, e kom omekedong er a 488-4848, e oker a question el mo er a candidate. Me a dal soak el kmal di nguu el mer tiang e solang e nguu a mic el nguu msa candidate me ng mo muchel er a program er chelecha el tutau. Kmal ungil tutau el mo er a, e kmal ungil sils me a rokui el chad er Belau. E a kot e ng di bo kudersii a sus er ngak el mo er a Ibedul, Reklai, me a rokui el rubekul Belau, di el mo er a Bilung, me a Ebil Reklai, me a rokui el mechesil Belau. Tokubets el sus er ngak, me a rokui el ngeasek er Belau. Di diak a klamuchel a meeting er ngak er aika el bek el beluu er Belau el meliuekl, e sel bo kumuchel er a meeting er ngak a blechoel oba nglunguuch el mo open er a meeting. Me le uaisei e di bo kungtir a ta er a kekerei el ngalek er Belau, el ngalek er a Irrai. Di bo lopen er a meeting er kid el oba nglunguuch. Ngka el ngalek a ngklel a Lia Takeo. Kulengit el bo luluuch. A kulengit el bo de telechekled el luluuch. Chedam el Dios el Demam el ngar er a eanged. Ke mera el mesaul e Chedam el Dios er tia el kmal klebokel el tutau. Ak kmal oureng a sulem e Chedam el Dios er tia el techall el kuk mo sebechel a senator me a Tulik el mei, e kuk mo doduch er a beluu er Belau, le ke medengei e Chedam el Dios el sei aki chelebangel er tia el mera el mei el klou el sengkio er kemam. Me a le uaisei e Chedam el Dios, ak kmal olengit el sei bo mtuu a rengrir a rokui el chad er Belau, e bo koldesuir me a rengrir bo lsebechir el dirrek el mo active el orrenges aika kid e bo lodengei aike el kuk ngar er ngii er a beluad er chelecha el taem. Ak kmal di odersii a belumam el eko er kau. E Chedam el Dios, ak kmal olengit a tokubets el klengeltengat el mo er ngka el candidate er kid el mo Vice President el ngii a Melimetuchl. Dirrek el mo obengkel e Chedam el Dios er chelecha el tutau sel bo longedecheduch e bo lsebechel el kuk mo aike el ngii a sebechel el share el mo er a rechad er Belau el rokui el tir a kirir el mo medengei aike el kuk ngii a sebechel me a soal el mo remuul er chelecha el mera el mei el eua el rak. Me ak kmal mesaul e Chedam el Dios, ak kmal di lmuut el odersii tia el talk show el eko er kau. Ak kmal mesaul e Chedam el Dios el dirrek er tia el talk show er a Tulik. Dirrek el bo lsebechel el melemolem me ng kmal ungil a program er ngii. E melemolem el obengkemam er chelecha el tutau el mo lmuut er a kebesengei. Me ak kmal mesaul, aki di olengit aika el rokui el ngar er a ngklel a Jesus el ngii a ngelekem e osobelam el mo er a. Amen. Okay, a dal uaisei e solang e sei kid a nglunguuch el mla mo er ngii me ng kede ikang kede mla ua el officially open tia el program er chelecha el tutau. Me ng aki mo muchel er a program el me ng diak me debsa techall a candidate el Melimetuchl, me ng ngar er ngii a soal el mo kmung el ngka kom medengelii el mla merael, e le ngka kid a schedule el mla mo er tia el ta er Ngermid er a seng klukuk er a kebesengei, oi. El mo mengedecheduch er a rechad er Ngermid me ng ak kmal olengit el uase kemiu el rechad er Ngermid el omes e orrenges er tia el program er chelecha el tutau. Bo lsebeched el oitii a chelsengud e de bo mdekuk el rengesii a candidate el Melimetuchl el mo kmuchel el dedechal el mer kid. Ng di chelecha el tutau e solang e me e bo lsebechel a kuk ngar er a line el ngumsang, me bo ldusesei e solang e sel bo lemerek, aki chedecheduch er a delongelam. E sel bo lemerek e solang e ki mo open er a line me ng diak mo er ngii, e a taem a temed, oi. Me ke merek me ng mengedecheduch el kmuchel el dedechal el rokui, e ngak a dirrek el time to time e ak mo question er ngii a bebil er a ikel kumes e ng kora telkib er a renguk er ngii el tekingel. E solang a lii a remurt el mo Vice President a ngodech, le ngkang a diak el final decision maker. Me ng either ng support me a lechub e ng oldubech, me a lechub e ng diak loldubech. Le ng oureor el obengkel a president, me ng mo oker er ngii el uase omko ke mo, for example. A tekoi er a sports a domes a Little League a kora kmal te reluctant a rechad, te kora mo meksai a rengrir el diak. Ngera uldesuem el kirel a tekoi er a rirellik? Omko ke mo vice president, e ngera sebechem el rullii el improve er a rirellik, me sebeched el omes a results er ngii er a later years, le chelecha sel domes e tirka el mla soiseb er tia el baseball el ngii a number one sports er Belau, e ng dimlak a rirellik experience er tir. Kom mo ker a se, omko ke mong e mo ta er a minister, ke mo sebechem el mo oldubech a tekoi er a rirellik, e merekong e msa techall me ng smodii el uase ng oldubech me a lechub e ng diak loldubech. Aike kid a kel, a le ngka diak el bo el president me ng a question er kemiu, a question el design el mo er a chad el ngii a mo minister, a mo ngera el ministry. Me ng sebechiu el oker er ngii er a ngii di el ta er a ikel eight el ministry, le ng possible el uase ng mo er aike kid, me a di ngar er a discretion er a mo president, okay? Mo oker er ngii e ng diak mdu el uase, obong, sebechem el mo rullii tiang, le ng olturk er a, me a lechub e ng oureor el obengkel a president, le ng ta er a minister a president, okay? Me ng soak di nguu el mei er tia kid e sola e kmo a Michael Ngumsang a candidate el melilt metuchel, ka bo ikengermid. O, ng di ngak a milechell e mekeror er tiang, e ngii a dirk mlei me ng orrenges a tia. Okay, Senator. Uaisei, diak se kmal mesaul er a techall e kmal bo mtechir a committee er ngak me a rechad el support er ngak e oureor a sulem, meskak a techall me ng sebechek el mei. Di kot el uchul e ng kmal soak el di nguu tia kid el kmal klou el techall e mo oureor a sulel a rechad er a Belau el rokui. Ng mla se a rechad er a Belau el rokui a mle se mla mo er ngii a 16 years el kumtechir kid er a Senate. Me se mla mo er ngii a eua el taem el bo kter a sengkio. Ak kmal di nguu a support er a rechad er a Belau me a blessings er tir. Ng mle sebechek el kuk omtechir kid er a Senate el mla mo er ngii a 16 years. Me ak lmuut el di nguu tia el techall me a oureor a sulel a rechad er a Belau el rokui. Di kemiu a medengei el uase uchul me ak mera me a dum er tia el talk show a dirrek el mla tibir a renguk el uase ak kuk soak el omdasu el uase ng ungil a kbo recruit el mo er tia el obis er a Vice President. Ngii a ta er a, kede mo er a ua bo er a executive branch. Ngak a sel bong, a bo kuk ta er a bong, ak mo oureor el obengkel a President. Uase ng mekera bo dos improve a ikel service, ngar er sel government. Again, ak kmal di nguu tia el techall e oureor a sulel a rechad er a Belau el rokui, er a ikal mla merek el 16 years. Me a uaisei e diak se ng betok a rechad el mo oker er ker el uasei, ngera ak mla remuul er a ikal mla merek el 16 years. Me ak kuk di bo kdu sesei er ikel ua bo kriruul, me a lechub e ng durechall e klou er ngii. Me ngak a mla se er a kot el remuul el mo chedal a Olbiil er a Kelulau e ng betok a ikel committee el blo kchad er ngii. E dirrek el mla ta el taem el Vice President er a Senate, mla ta el taem el President er a Senate. Me se er a President er a Senate, ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el kumdasu el diak di ngak el tang. Kau me ng dirrek el mle part er ngii, dirrek el mle bebil er a senators, a delegates, e kede di ureor. A ta er a kmal di soak el mo uai a kuchotii el uasei kau me ke mle part er ngii, sel llach el kid a kildmeklii er a tekoi er a medical health insurance. Se kumdasu e diak se ng ta er a ikel kmal ungil llach el milkedmokl, el ikel diak el liu er a ngii di el chad el llach. Le ng kekerei, me lmuut er a meklou el sechal me a redil, a di ousbech er ngii el llach. Me sel mlo merek el Olbiil er a Kelulau e ng oumera se ng kmal mle meringel a urerel sei kid el uldasu el mo llach, le ke medengei el uasei ng ulemuchel er a kot el olbiil, mo lmuut er a ongeuid el olbiil, e tia el llach me a uldasu a mla, tia el uldasu el mo llach a mla er a chelsel olbiil, mle klou a omesuub el kirel. Ng di kumerang se a uchul me ng mle tituak a bo lepass er ngii sel taem, mle kakar a udoud er ngii. Ng ua el bla lemeringel a dosiik a udoud el kirel tia kid el uldasu el mo llach. Ng di uchul me tia el mlo merek el olbiil e kede kmal mlo kmak el uasei tia kired el rullii el mo llach, e kuk ngak a kumerang el uasei ng betok a rechad er a Belau el uaia el diak tung betok. Ngar er ngii a rebebil er a rechad er a Belau el uaia el bla lelus a koklir, te kuk ngii a chetemir, mlirir, mlirir, kloklir a bedengir, le ngerang, mlo smecher a bebil er tir. E mta a chesur a tekoi er a udoud a uchul, ng ua blo lolterau, me a lechub e te mlo olsirs, mlo sebechel a ta er tir, me a bebil er tir me a ukeruul. Me a kumerang se tia kid el uldasu el mo llach el bla mekedmokl, tia el mlo merek el Olbiil er a Kelulau, a kot el mla ngosuterir a betok el chad er a Belau. Alta ng kekerei a udoud el ngar er a chelsel er chelecha el taem, di kumerang se ng mla ngeseu er a betok el chad er a Belau. Ta er a chimo el llach el kumdasu e ng milkedmokl, di ikel kumerang se kmal melemalt, e tabesul a el mo er a rechad er a Belau. Dirrek el ka medengei el se er a kot el mo chad er a Olbiil er a Kelulau a ngar er a six el ikei, ng mle klou a dengua me a rekuk betok el chad el ulengai me sei, ka mo omes er tirke el ngak me ak tang. Tirke el bebil er kid el smecher. E sel taem e ng dimlak a ngeso el mo er tir. Me kede ki mlo kmak me a rebebil er a rechad er a sel taem er a six el ikei, E mlo tobed a udoud el mlo olengeseu er tir. Alta ng mle kekerei el udoud er sel taem, di kumerang e ng mle klou a ngesuil el mo er tirke el ta er kid el smecher. Mo lmuut er chelecha el sils, e sel udoud a dirk ngar er ngii, te melemolem el melai er ngii. Ng di kumerang e ng ngar er ngii a taem e ng kired el kuk lmuut el kilungii sel udoud. Ng di mo er eou el uase ng ngar er ngii a udoud el ng diak el available, e kid a kuk mo dars el mo er tir. A ta er a, ng diak tung kmal kora teng er ngak, ng di kau me ke dirrek el involve el obengkek er a sel ngeso el mo er a tirke el ngak, ta er kid el ngak me ak tang, sel bek el taem el mo er ngii a Independence Day, a uchul a did, a rechad er a Belau a mo celebrate er sel rokui, e kau me ngak me a bebil er a senator a blechoel oldars a ngeso el mo er tir. Blechoel announce er a tia el station er kau el uasei, ngike el ngak me ak tang me a lechub e ng ngii di el mechitechut el chad me a chuodel el sorir el mo er a did, ng ngar er ngii a mlai el tuobed el mo er tir, a tento er tir a deset er ngii er a uchul a did, e ng ngar er ngii a bento er tir er sei, e ke blechoel announce er tir el uasei tia kid el ngar tiang, te mle enjoy el obengterir a rechad er a Belau er sel kuk Independence Day er kid el rokui. Me aike kid a kora bebil er a urerek el diak di ngak el ta a riruul, me a bebil er a senators el rokui, e kede mo kmal kudmokl. Di sel tekoi er a health insurance a di soak el mo ouchais el sei, ng ngar er ngii a teru el mechas el mle senator sel taem. El tia kid a kumerang e te kmal mle uchul e tia kid el medical health insurance a mlo llach. Ng ngar er ngii a former senator er kid er a Regina Masabeluu, el kumerang e ngike el mle chairman er sel committee er a health, ng kmal mle blak a rengul el oureor me a uchul tia el tekoi a mlo ngai. E kemiu a dirrek el medengei el uasei ng mla er ngii a late senator er kid er a Kiatik Solei, el dirrek el kmal mle meringel el oureor el kirel sei kid el medical health insurance, a uchul me ng mlo tekoi. Me a kumerang e tia kid el teru el mechas a uchul me ng mle betok a mengedmokl, tia el mlo merek el loia el Olbiil er a Kelulau. Tokuni tia kid el medical health insurance. Te nguu tia el techall el mo mereng a sulir el rokui, teru. Me ngike kid a diak a kora bebil er a ureor, kumdasu e ng diak di ngak el ta er a riruul, kau me ke include er ngii, se a kuk kid a mo merek el 16 el rak el ngar er a Senate. Kid a mle 8 years el dedak el oureor, e kid el last 4 years el ngak er a Senate, e ke mle president er a Senate el complete aike kid el 4 years, sei kid el 8 OEK. Me kmal otengau e solang with your leadership, e chelechang me a 16 years experience er kau, ke mlo er a 6 e tuobed e kau tia el ngar er ngii el mei er a 9th OEK. Me ng mera el klou a klekekeng er kau er a betok el tekoi. Ng ngar er ngii a kmilekoi er ngii er a uchelel a program, e solang e soak el ikang, soak el lmuut el dulii. A tekoi er a sports, kid a medengei el uasei tia el baseball a kmal, it's a national team, e. Sei a number one sports er kid a rechad er Belau. E solang e ng kora mo soal mad e kau a kora di ngmai a ududel a bedengem me a temem el lmuut el mekereklii. Ng di domes a tekoi el rirellii a kora ua el bla kora mad, me a lechub e ng mo choit. Kau ng sebechem el obong e sola e ke smiik a cheldechulel e mengedecheduch er a president, regardless el uasei ngera el ministry a obo er ngii, ngii di bo lsebechem el mo part er a omengetmeklel me a lechub e ng orretel tia kid el rirellii, e kede se mo siokel a udoud el mo er a chelsel, me bo lsebechir a rengalek el de train er tir er a younger age, le sel domes tirke el product a rirellii a rua ngkai el Melengiis, me a betok el buik, tirke kid a product a rirellii, me tirke el buik Ngermid el a rua Taru, me tirke el mla rirellii. Me ng omko kemong e ng sebechem el olengeseu el mekereklii a tekoi er a rirellii. Ng kmal uaisei, Diaz, tia kid a ta er a kmal urungulek el, of course, a rechad er a Belau a di medengei a kmal soak el involve a tekoi er a sports, especially baseball. Le kumerang el uasei ng oeak a tekoi er a sports, e doltobed er a renged el mo ungil athletes. El lsekum te mo ungil athletes, te mo ungil citizen er a beluu er a Belau. Le ng oeak a sports, e kede discipline a renged a ungil e mera el tekoi. Me ng since e ke mla mention er tia kid el tekoi er a sports, ngak a oumera se ng ngar er ngii a Little League er chelecha el taem, me a Big League, me a Major League er a Belau. Diak di el baseball, ng ngar er ngii a bek el bedengel a tekoi er a sport. Ng di kumerang se kbo kngeltengat me kbo er tia el obis, ak mo obengkel a president, e soak el deluut improve, especially aika el facility er a sports er a chelsel Belau. Sel kumes e ng diak tung mekngit. Ng di ng kired el improve el nguu a level er a facility el mo er bab, di ua ikel sel debo er a Ngebard e kede omes. Kau me ngak a de mla ta el debo er a sel beluu er a Jeju Island, el baseball, er sel tournament. Kede di milsa sel kurand e ungil a rengud el ousbech er a chelsel. I see. Me lmuut er a kekerei el blai er a chelsel me ng kot el ungil. I see. Me tia el mo er ngii me ng kmal ungil. Ng ngar er ngii a ungil oterekokl er a chelsel. Me tirke el chad sel domes er tir el lemei e te obtitii a rengelekir me a rebecherir, te semeriar e ungil a rengrir el dechokl er sei e omes a klekool. E ngak a oumera sei, ng kired el kudmokl a ikid el kirel a rengeleked, diak di el ngeleked, me a rokui el chad er a Belau. Me sel bo er a ikid el omes a tekoi er a skiakiu, barebor, ng saker, ng whatever, e ng ungil a rengrir el ngar er a chelsel, le kede nguu a level er a facility me a klekool el merbak. E ngak a oumera sei, ng mo taem el mesterir a ngelekid, aika kid el right er tir a tekoi er a ungil klekool me a klengar. Oi. A ta er a mla kmal soak e mla er a lak el mo semeriar el ngar sel call er tia el game, me a lechub e tia el tournament, sel scoreboard. A scoreboard a ngmasech a ngklir a rechad el ousekool tirke el tetiu, e a lsekum te change er a chad, e sel beches er ngak, me ak kmal di dengchokl er sel diak kuluches, ak di omes er sel board. E ochotii a rretel a btuk, e ochotii a temperature er a ikr, me aike el rokui el information a ngar er sel scoreboard. Me ak di oureng el uasei, ulekum ng sebechel el mekedmokl a ikakid sel bo er ngii a ududed a dekisii a oil, ngera a di kiuldubech el mo er ngii a ududed, e se kid a ta er a kedmekill e ng kmal mo beot er kid el announce er tia el game, me a dirrek el chad el dengchokl a di omes e medengei a se ng techa me techa a ousekool e medengei a se ng techa a next el mo mengelebed. Se kid a ta er a dirrek el kumes er ngii. Me ng impress er ngak er se er a debo er a Jeju Island. Ng tia kid a kmal ta er a ngar er a uldesuek e diak me a uchul me ak oureng el uasei ulekum ak mo contract me ak meet er tia el obis, ak mo oureor el obengkel a president. E make sure a ikakid el service el mo er a rechad er a beluu a ikakid el improve. Le kumerang se ng ngar er ngii er chelecha el taem. Ng di kede ousbech a ungil improvement el mo er ngii. Me a kumerang se ak bo er tia kid el ureor, ak kmal mo make sure el obengkel a president. A uchul me ak melekoi tia el tekoi e le ng lsekum ak mo ngeltengat me ak mengilt, e kemiu a medengei el kmo se a vice president a di mo ta er a minister er a president. Me sel tekoi a kudengelii, ng di kot el bo kuruul e make sure e ngike el chad el mlengit el mo president a kmo obengkel el oureor el oba omengull me a kltarreng. Le kumerang se ikid el tekoi a bo kusbech e ki mo olab el rokui el obengkel a minister, president el oureor, e a kumerang se klou a improvement er a service er a government el mo er a rechad er a Belau. Okay. Kid a kmal kumerang el tekoi. Kid a chimo er a, kid a text el mla mei. Ng uasei, Senator Diaz, thank you for the recognition. Ng uasei, candidate el semeriar e kldmokl a lsekum ng mengilt el mo vice president, e a president a assign er ngii el mo er a diak el soal ministry el bo loungerachel er ngii, e ng resign el vice president me a lechub. Ng mo assign er kau el mo er a ministry el diak el soam, ke resign el mo diak el vice president? Kumdasu e tia diak el ngii a melemalt e teletelel a tekoi. Ng ua ikel bla kdung, a lsekum a klengeltengat me ak mengilt, me ngike el mlo president a milengilt, e a kot el kuruul er ngii me a lechub e ngii a kmo se ng mo mekedong er ngak el mo me aki mengedecheduch el terung. Me aki mo kmak el terung, e oumera el uasei, aike el moktek er a president a dirrek el di ungil. A di ua moktek er a. Ng di ua ikel bla kdung, ak mo oba omengull, me ak kltarreng e mengedecheduch el uasei, tia kid el kelel ungil ak bo er ngii. Ng di lsekum kuk omdasu e tia kid ak bo er ngii, e ak mo er ngii. Le kumdasu, ngii di ministry ak bo er ngii, e ng diak a problem er ngak el mo er a chelsel. Le ngak a mla mes aika el rokui el ministry er a chelsel Belau, kumdasu e ng di kleuid. Except er a one el tia el Community and Cultural Affairs, Ministry of Community Cultural Affairs. Sel kumes e ng di involve er a rechad. Diak tutechutsu el chad, of course, tia el ngar er a chelsel aikei a ngar er ngii a skuul. Di sel momes aike el rokui el ministry, e te di sel mong el chad er a ochur, me a tekoi er a keizai, me a tekoi er a government a ngar er a chelsel. Me kumerang se aike, ng diak el sal meringel aike el ureor. Of course, ng meringel a urerel, ng di ng beot a urerel e sel mong el chad a orrurt aikei. Me kumerang se kede di mo ta er a ngud el obengterir a chad el orrurt tia aike el kuk ministry er a chelsel. E a Belau, aike el ngar er ngii el service er a government a kumerang se ng improve. Improve. Di sei kid el obis er a Ministry er a Community and Cultural Affairs. Sei a kumdasu ak bo er ngii, e ng kmal beketaut el deruchall ak bo er ngii, le ngak a uaisei e soak el mo involve er a tekoi er a community. Me ak mo omeras el mo oureor el obengkel aika el bek el state. Te mo obengkel a governor er aike el state, me a olbiil er aike el beluu. E mo uasei ngera bo dedak e kede kedmeklii tia el ureor, e kede olt, me a lechub e kede improve a service er a government, el melemalt e tabesul me a rokui el chad. Le sei kid el obis a kumerang se ng involve a rechad er a Belau, me a tekingel Belau, er a remengeas, Me lmuut er a remechuodel. Tia el lmuut el chimo er a ker. Again, dengua er kid a 488-4848, right here. A lsekum soam el omekedong e ask a questions. Di lsekum ng soam el text el mei, text el mo er a 775-4848. Tia a next question was, ask him why he did not support the current Minimum Wage Act. That's the question. Ngak a mle, a kumdasu e ng mle sel teletael a deliver a ulaol er sel taem a ousession e debate. Ng ua otor ngak a mle omtok er ngii. Di ngak a kilengei er ngii. A di mle ta el tekoi el kulemtok er ngii, dimlak el melemalt a uldesuek. Sel lulterir a rechad er a ngodech el beluu el mo dosiou a ududir me a rechad er a Belau. E kuk ngak a kumtok er sei kid el teletael e kumera sei a Belau, Belau, Belau er kid. Me alta ng dirkak el sal mo ungil a skuled, or e kede metitur a ureor, ng di ng beluad, me ng kirel a udoud, me a lechub e ng di ngerang, melemalt me a rechad er a Belau. Ng diak el kirel kid me a rechad er a ngodech el beluu el di osisiu. E sei a kulemerang er ngii el tekoi, e dirk oumerang er ngii el tekoi, me a uchul me ng ta a uldasu ngak a ulemtok er sei, ng di lechub e ng diak. Kulemtok er a omerusel. Sei kid. Sei kid a. Ng soam a minimum wage, ng di, ng diak el, ng di mo er a rechad er a Belau. Rechad er a Belau. Le kumerang el uaisei. Uaisei. Kede mo medengei sei. Bebil er a taem e kede di menguiu er a ikrel a tekoi, ng di sel omko tir triik, mo medengei el uasei ngera uchul me ng mlo uaisei. A dang, e. Okay, ka ngar er ngii a soam el kmo er a. Kid a diak a since kuk mla mo mesaod er a minimum wage, me ng ua el lomeklatk er ngak a tekoi er a olbiil. Kau me ngak a kede mla er a chelsel. Ngar er ngii a bebil er a taem e kede blechoel debate, me a lechub e kede argue, kede luchesii a babier el telkib el ua obtingel el babier. Me a lechub a tekoi el dedung a ua el obtingel. Ng di kumerang se kau me ngak me a bebil er a chad a di mle osisiu a moktek er se kede mekerang e oterul sel ungil uldasu, me a rubdois a mo sengkio er ngii, le kede omes tia melemalt el tekoi. Uaisei. Ng di kau a kumerang se kede dirrek el ua ngak el omerang sei. Aike el rokui el omeluches el babier me a debate er a chelsel olbiil a mle beot el tekoi. A kuk kul me er ngak a mle rengelel sel mo sengkio. Di ua tia kid el mo saod er chelechang. Bebil er a taem e kede sengkio el yes, e betok el chad a mo chetirir er kau. Uaisei. Bebil er a taem e kede sengkio el no, e ng dirrek el betok el chad a mo chetirir er kau. Uaisei. Ng di mle klou a ultutelel er ngak sei kid el uldasu, a kumerang sei a uchul me ak mle survive 16 years. Of course, a kuleba blessing er a rechad er a Belau. Sel kumerang sel sengkio er ngak a sei. Ng mle melemalt e tabesul, me sel bo krei, e ng sel mo ungil a medakl, mo ungil a cheliuek, le kumerang sei a tekoi el bla ksengkio el yes or no, a mle melemalt e tabesul. Sei kid a kumerang er ngii el tekoi. E ungil er a rubdois. Sei kid a kumerang er ngii el tekoi. Okay. Le ng uaisei sel dengar er a Olbiil er a Kelulau, e kede omes a sei, tia el tekoi el bo kuruul er ngii, ng ungil er a rubdois, ke blechoel omdasu er sel rubdois. Ng di ng diak el sebechem el rullii a tekoi, el 100% er a rechad er a Belau el rokui a agree. Ng locha di mle ta el medical insurance sei kid a. Oi. Okay, ka me denguu a lsekum ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el soam el kmung, e sola e ng sebechem el ikang, sebechem el kmung, ng di tia kid a text el mla mei, di ungil a kiuii tia el question. Okay, ka me kiuii tia kid el text el mla mei. Tia el text a mla se, ask a candidate, does he support oil drilling or not? Ke support er a oil drilling me a lechub e ng diak, sei kid a question. Ka medengei el diak se a ngar er a Senate, ak mle support er sel uldasu, le ng uldesuir a rechad er a Ngcheangel. Uaisei. Me a llach a milkedmokl el uasei ng ulemeltir, e kirir el mo, te di mo mengiis, diak te mengiis, te di mo test el uasei tia el oil a ngar er ngii, diak. Me a lechub e ng diak. Le ng ulungulir a rechad er a Ngcheangel. Me ak mle support er sel uldesuir a rechad er a Ngcheangel. Uaisei. Me a kumerang se ng ulemeltir, e ulungulir, me ng, el ngar er a llach, me de besterir a techellir, me de bo el check. Uaisei. Me a lengar er ngii, ngar er ngii me ng mesubed a rengrir a rechad er a Ngcheangel. Me a lak e ng diak ng kuk mesubed a rengrir. Di ng diak el melemalt a lengoitekoi er a tekoi, el obeluu er a tekoi, e kid a dorreked er ngii. Uaisei. Te klak mung sorir. Uaisei. Kid a dilak er a 8OEK e ng mlo llach sei kid el tekoi er a oil. Oi. Me chelechang a kmal di kereol er chelechang, a current president el uasei, te kongei me ng mo omengiis a lechub e ng diak. Ng di llach a kldmokl e medechel er a 8OEK e kede kldmokl sei. Me ke, oi. Kom melemolem el support er sei kid. Melemolem el support er sei, ng di kumerang se ng diak el kuk kullii a EQPB, le te meruul a urerir, kuk besterir a tel meruul a urerir, e desa end result. Okie dokie. Next question. Ng uasei ungil sils el mo er kau e Tulik me a chetengakl el senator. A lsekum ke mengilt el mo vice president e a obis er a NEMO a mo er a eungem. Ngera sel mesang el sebechem el rullii el mo ongosuir a obis er a obis, tia el obis el mo improve, el mo oklungiolel a beluu er a Belau me a rechad. Tia a ker el kirel a tekoi er a tia kid el NMO. Obo Vice President, e sola e ng sebechem el dirrek el mesa el uase tia mo ungil er a beluu me a beluu er a Belau me a rechad er a Belau. Ng uaisei, Diaz, ng di ngklel, e a kumerang se ng kirel kldmokl el obis el 24/7. Le ng NEMO, National Emergency Management Office. Me sel obis a oeak a llach, e ng ngar er ngii a deruchellel, me a ngerangel a oeak a llach. Me a kumerang se kede di mo oltaut er se kid el llach el 24/7. 24 hours a day, el 7 days a week, e a kumerang se sel service a NEMO improve. E se kid a kumes er ngii e ng kired el meruul er ngii. Ng uaisei. Le ng di ngklel a ochotii. Ng uaisei. Ng uaisei. Di el a sel bo er ngii a ikel dula se mkais e mrungel. Mla er ngii a chad, mlo, me a sel ta kot el mo, ng ta chad er a Koror State, el lebong e tolab a tekoi er a omelebakl me a rokui el kldmokl el kirel, me a se kid a kora omes er ngii a beluu el uase, ngera me a state ranger a quick responder tir is quicker than the national. Me tia el ongit a mla se obong e sebechem el rullii el ngii a mo mera el National Emergency Response Office el meruul a kid el tekoi er a emergency. Sei kid a kora di mle sorir. Sei kid a kumerang er ngii a Diaz el tekoi me a kumdasu e ng sei. Okngeltengat e kbo er tia el obis e kbo kumes er sei kid el obis. E ng ua ikel bla kdung. Tirke el chad el oureor er sei a kid el mesterir a ungil benefit me a ungil dongu. El ngar er a llach el kirel melemalt e tabesul. I see. Me sel kuk give a service el mo er a buai, e te give a service el melemalt e tabesul el mo er a buai me a rechad er a Belau a mo happy. I see. Me a kede mal di ua a llach, loltirakl a llach el melemalt e tabesul, e a kumerang se sel obis a improve. Okay. A tekoi er a visa er chelechang. Kom kuk iuil e kora tirke el quote el telkib el ngodech. Ng uasei, Diaz asked candidate if he support the new proposed bill for visa, will it benefit our economy or not? Ke support er tia el visa, benefit er a economy er kid me a lechub e ng diak? Ak kumerang se sei, ak support er ngii, ng di ngii el orrekedii er chelecha el taem. I see. Le ng kmal mo klou a rrodel er a chelsel. Me kid tia el field er a tourist er a Belau el ua lorael el meruul. Ng di se kmal mera er ngii, ng klou a udoud el bo dosiseb er ngii el mo er a rechad er a Belau. I see. E a ta er a ungil sel uldasu el mo llach el tekoi er a visa, kede bo le control er a immigration er a Belau. Me kede mo se ng diak el ngii di el chad a mesa oir. Se a uchul me ak support er sei kid el uldasu. Ng di kumerang se me debsa techellel a Olbiil, me lluut el kmal mo ungil subii, me a ltobed, e lak deruul el mo merek er ngii er a uriul. I see. Di kumerang se ng kede kutmeklii el ungil me a ltobed e ng diak deruul el touch er ngii, le ng kiungel a rechad er a Belau. Ng diak, ng di kemiu a omdasu el uase ng diak ki modengei ikang. El a sel mle uasei, a airport a mo melai a fee. El sei kid el visa a mo connected el mo er tia kid el. Ng di sei kid el babier a IATA el mle uasei, ng di ikel fee el ki molai el mo er ngii a kangkester er ngii er a improvements me a lechub e ng keskelel a airport, a ikakid a sebecham el melai, ng di ng diak sebecham el melai ikel mo ngar er a outside er a. Ng di tia kid e Senator. Tiang a uchul me ng mla mechisiksikt, sei kid el derengerenger el lolemolem el meruul er ngii el derengerenger el nguu a important el bill el nguu el ongesechii er a chimo er a bill, e merekong e melasem el mengetakl er tia el diak lungil el seluub el ua ia tekoi er a visa. E tia uchul a domes er ngii er chelechang e ng problem, se er a ompass tia el supplemental budget, e merekong e ng ngar er ngii a rebebil er kemiu er a Senate el mle ikang, kom mle demand el uasei a lak mnguu a visa el otungii er tia el supplemental budget, e ng diak kim sengkio me ng mad. Me te mlo melasem a lak mo date er a passage er tia kid el bill, me te nguu a visa el otungii er a chelsel, e merekong me ng merael, e a lebong, e a ngka el introducer er a Surangel Whipps a dibus, e a rechad er a House a ngubetii. Me sel lengebetii el bo er a president me lsign er ngii e ng merael a rokui, except a visa milngubet. E ng di te kmal, kom kmal orreched me a state block grant a dimlak el tuu er a chelsel. Okay, e chelechang a domes, e kom mla pass er a chimo er a llach el somiu a extension er sel fee, el nguu el mo er a, lmuut el bak el mo er a October 1st, me a dirrek el $50 er chelechang el mo er a retirees el lapse er a end er a September, me a visa me ng dirrek el, e a domes er a visa, e sel marine sanctuary el mle kirel el olsiseb a millions a dikea losiseb a udoud, me ng diak a sebechiu el ikang, el fund er aika el state block grant, me tia sel cheliseksikt me a kulengit er kemiu e Senator el uasei, ng diak mei me separate aikang, e treat el individually, me bai el bo lsebechel el mesuub el mo ungil, el pass as a by itself, instead of oldak aika el rokui e ng kmal mo confusing e del ngereng er a doureor el uaisei. Ng diak, ng tia el mo er ngii a kmal tekoi. Uaisei er a kureor tia kid el mle uldasu el mo llach er a tekoi er a bul Marine Sanctuary, ke sei. Me mdeklii tia el ureor, me ng kmal meringel el tekoi. Le ng mo involve a tekoi er a udoud, a tekoi er a state government, me a siukang er kid, me a tekoi er a environment. Me ng kired el kmal menguiu el subii me sel lepass er ngii, e ng diak bo domuchel er a rengud er a uriul. Ng di me mkulengit tia kid el kmo sei, ng merael a urerel er a Senate er chelechang me a Olbiil, me de msa techellel a process, me di ngii el oureor, e kuk te sa end result er ngii. Me di soak el di share aika el bebil er a tekoi el dias le ak mla, tia kid el mla mo merek el 16 years, me a dirrek aika el temek el kuk bla merael aika el beluu er a Belau, state er a Belau el meliuekl, ak dirrek el mla mo er a ikrel a Ngebard, mla mo er a Hawaii, me a Guam, me a Saipan. Ng ngar er ngii a techellek el mengedecheduch er a rebek el chad el kiei er a ikei. Te kuk ngii tirke el ngalek er a skuul, ngar er a skuul er a Guam me a Hawaii. Ak mengedecheduch er tir e a ta er a kmal kora mondai er ngii. Te uasei ng kemam a kot el sebecham el mo merek er a skuul, e mo er a Belau e kiei. E ng diak a chad el chetil el mo er a belual, diak a chad el chetil el mo er a blil. Di kot el ua el mondai er tir me a kora klou el kora sebechir er tir a uasei sel ki bo mrei, aki mla tuobed er a skuul, e mla mo oungalek, e dirrek el mla mo bechil a oungalek. Me ng meringel kemam sel ki bo mrei, e ki mkiei el obengkel a mami me a papa. E kuk merek a sei a rebek el chad a dirrek el omdasu a uldesuel el tekoi. Me tia a kmal kora uldesuek el kid a omdasu er ngii, me ak kumerang a sei a bo tia el ngeltengat el kbo er a obis, ak mo obengkel a president. E mo siik a ldul a ikel dua sei ng affordable housing. Le kumerang el uasei, ng mla mo kirel, mla mo taem a national government, obengkel a state government, e remuul a ikel affordable housing, mo er a rokui el ngalek er a Belau. Tirke el dirk mlo tuobed er a skuul, e dirk mlo bechil a oungalek. Diak di el mo er tir, e dirrek el kired el remuul a ikel affordable housing, mo er a remechuodel. Le kumerang a sei ng ngerecheled el remuul a ungil blai, me a ungil blil a omilil, me a ungil dua sei ng daycare center, me a nursery. El mo er a ikel affordable housing, me alta ng kekerei a udoud el losuk er ngii a chad er a Belau, especially a minimum wage er kid a kekerei. Ng di lsekum te mo ungil blai, affordable, me ng sebechir el mechar a blirir, e a kumerang el uasei ng mo betok a ngalek er a Belau el lmuut el kmal mei er a Belau, le lemei a delengcheklir a ngar er ngii. Kede di omes er tia el mondai er a Oreor er chelecha el sils, diak di el Oreor, me a bek el state. Betok a rechad el ua el bla el diak tutau el mo dikel. Le ng kired el kuk respect tirke el chad el mle win a chetemir. Le ng dirrek el meketeket el taem el losaod a chetemir. Me ng ua bebil er a, ngar er ngii a bebil er a rechad el uasei, ua bo lose a blirir. Me a uchul me a kumerang a sei ng ngerechelel a national government, me a state government, e remuul a ikeikid el blai el mesterir, me te sebechir el move er a ikeikid el blil el ngar er ngii el taem el soiseb el diak lomechar. Or ng mo kekerei a cheral. Ngera uchul, le chimam a chad, national me a state government a millai a cheral a ikeikid el lease er a rechad. E a kumerang a sei ng diak el melemalt el tekoi. Le ng government a ngerechelel mesiou er a rechad. Me a lsekum ng ngar er ngii tirke el chad el miltom a blirir, e ng kired el remuul a blil el mesterir, e te di mo soiseb el di tada. Me tirke el chad el kuk mle win a ikel chutem, kuk todars a ikel blai el mo er tir, e tirka dirrek el millai a rak el bla suffer, el dimlak el enjoy a ikel chetemir. Me a uchul me a kumerang a sei ng ngerechelel a national government, mo obengkel a state government, e kudmokl a ikeikid. Le kumerang el dosei kede kudmokl a ikeikid el affordable housing, e ng kot el betok er a rechad er a Belau, diak tuu mo ungil besir, a mo ungil a delengcheklir. Okay. A llach a kmal simply el uasei, sel notarize el obengkel a ballot el ngar er a chelsel a envelope, e post office stamp, e mei er a Belau. E ng all along, e ng ungil el ngar er ngii a chimo er a chad el mlo complain, me kede mlo medengei el uasei, tirkang a omes er a llach, e olab a kimots er tir el meruul er a tekoi, e oitii a llach. Meaning, te ngmai a betok el sengkio el otuu er a chimo el pouch, e merekong e send er ngii el mei, e di chimo el stamp a ngar er ngii, e sebechel ngar er ngii okoang, ng okim, e sebechel el tmuu er sei, el sengkio el ngar er a chelsel, e te count a ikei. Tia el merek el sengkio er a Ngiwal a mle uaisei. Ngera uldesuem el kirel sei? Sebechel el mekedmokl sei er a uchei er a lebo er ngii a sengkio? Kumdasu e diak sei, a uldesuek a diak el sal matter er a chelecha el taem. Le ngak a oumera sei, a Election Commission a ngar er ngii a board er ngii. Me ng kired el di mo klaumerang er kid el mesterir. Le tirke el mlengilt er a president, e mei er a Olbiil a kilengei er tir. Me ngak a oumera se tirke el chad el ngar sei a meruul a urerir el oltirakl a llach. Bai kulengit er kid el bek el chad el uasei, di bo dechelellakl, e de besterir a techellir, me ruul a urerir. Le bo domechell a uldesued er ngii el mong e mei, e kede bai mengal osiksklii tia el tekoi. Me ak di olengit er a rebek el chad er a Belau el uasei me bo el klou a rengud, e besterir a techellir a rechad er a board er a Election Commission, me ruul a urerir. Okidoki. Diak, ng di soak el lmuut el bak el mo osiik el tekoi er a housing, le ng ak kmal bother er ngak le ng kmal betok er a rechad er a Belau el kumdasu el uasei te ousbech a ungil housing. Me ng ak mla merael er a beluu er a Oreor me a beluu er a Belau el rokui, especially kuk tebel er a beluad er a Ngermid. Me ng sel kubes aika el blil er a Ngermid, e ng kmeed e di osisiu el blai el mla mo er ngii a kmeed el okedei me a eua el rak. Ng dirk stop er sel blai, el ua blim. Belkul a sel kumes aike el blil, ng ua bla bo er ngii a three generations a kiei er a chelsel. Me se ng ngar er ngii a mami me a papa, me a ngelekel, e a ngelekel a mla mechell. Me aike kid el ua se ng two generations, a kired el osiik a delengcheklir. Ng di kede bo er a Ngermid, e ng ua bla bo lak a chutem er a Ngermid. Me ng ngar er ngii aike el dua se ng kekerei el kuk state owned property er a taem. Me a kumerang el uasei, a dengai aike kid el ua sel kukuul tia el tekoi, uasei ua tia kid el ikrel a blim sel kuk bo bedul a Nikko Bay. Ng sebechel a national government, me a state government, instead of omekedechor a di each el housing, ng sebeched el mekedechor a condominium. El uaisei el bo er a Hawaii me a rengelekem kiei er a ua ikakid. Even me a Guam. Le rengeleked a kiei er a ua ikakid el teletael. E ungil a rengrir el kiei. Le ngerang, sel debekedur a uaisei el condominium, e ng ngar er ngii a ralm, me a sewer, me a dengki, me a rokui el tekoi er a chelsel. Me a ngalek sel beltuu ng di oba kiis. I see. E ngii a ngar er ngii a security tia el condominium el meliuekl. Me a chad a bo loureor a rengelekel a ngar er a blai, e ng diak el sebechek a rengul er a rengelekel. Secured. E plus, kede dirrek el ua ikel kuk, kede locha daycare a chelsel a ikei. Me a bo mekekerei el kora blil omilil, me a rengeleked a secured, me a bo moureor e mei, e ng diak msimbai. A kid a kumdasu e ng mla mo taem el kid el meruul. Le tia omes er a, sei, Palasia Hotel, me sel PRR. Aike el lak el ng seven stories. E sel kmeed el ngar er ngii a lak el 120 rooms a lak el ngar er ngii. E oborsei, ng di ougenerator, ng ngar er ngii a dengki er ngii, ng ngar er ngii a ralm er ngii, el ungil a sewer er ngii. El 24/7, e diak el sebechel el mo diak. I see. Me a lsekum ng 120 rooms e seven stories, el seven stories, at least ng sebechel ngar er ngii a 50 el condominium er a chelsel. I see. Uaisei kid. I see. E a lokim, ng dua se ngar er ngii a okeim el family er a Belau a mo er ngii a blirir. I see. Me a ngalek a ngar er a skuul, le ua ngar er a skuul, me ng sei, ak invest a udoud er sel condominium el ngar er a Ngermid. Le bo kbreak er a skuul, e kbong automatic el ngar er a blik, me ng diak simbai a delengchokl. I see. E sei kid a ta er a kumerang se ng rultir a rengeleked el ngar er a Ngebard, mo sebechir el merael el mei er a beluu. I see. Le diak a chad el chetil el mei er ngii. I see. A Ngiwal, diak a chad el chetil el kmeed el kiei er a bita er a delal me a delal. A Ngiwal a mla start er ngii. Sei kid a kumdasu. Te remuul a ikakid el blai, alii, ngar er ngii a re buyers el kiei er a Guam a oureor e mengkad a ikel blai. E in the meantime, to rent them out, ng di by the time el finish a payment er ngii, tir a already retire, me a lemei ng ngar er ngii a blirir. So that's a good idea. Tia kid a next question. Sei kid a kmal taut, e ungil tekoi el kired el meruul er ngii. Uaisei, tia kid a chimo er a question, ng uaisei, kmal ungil tekoi, omolekoi. Engdi el chelecha el ngar er a Senate, e ng bai klou a klisichem el remuul aika el tekoi el kirel affordable housing. A kumdasu e ng mle sebechel. Ng di kau tia el mla dulii a state er a Ngiwal, me a state er a Irrai, ng kot sel debo er a Kesebelau, e ng kot el betok el blai a riruul. I see. State a mekedechor. Dimlak el chad er a Senate, me a diak el udoud er a Senate. Ng di eou er a chad el ngar er a obis, el ua ikel bla kdu, kede ba a kltarreng, me a omuul, e a tekoi a mekedmokl. I see. Le ngak a oumera sei, ng sebechel ngar er ngii a ungil uldesuem el mo meruul a tekoi, ng di ng kirel ngar er ngii a ungil el berrusem el meruul a tekoi. I see. E a tekoi a mekedmokl. Me ngak a oumera sei, ak bo er tia el obis, ak mo ulebengkel a president, e mo er a ikel tuobed el sebechek, e kede mo start el mo er a ikel doseng affordable housing, el mo er a rengeasek me a remechuodel. Le kumerang sei a klengar er kid, kede blechoel di uasei youth, youth, youth. Me ng kmal ungil tekoi. Ng di ng kired el dirrek el kutmeklii sel er a klengar. Me a deketmeklii a uchelel el kldmokl a rsel, e a kumerang sei a rokui el tekoi a mera el mo ungil. E kid a improve a klengar er kid a. Me ngii, Senator, a kumes er ngii e kid a di mo er a sei, Olbiil, Olbiil. E aika bebil er ngii a diak el require a Olbiil er a Kelulau, ka mes a state er ngii, a state er ngii a dimlak el oba a klou el Olbiil er a Kelulau er a national el oba el meruul aike. Ng di mle tir el make a deal e invest er a investors a mei me te mengedecheduch and start a project, e chelechang e ng benefit er a rechad er Ngiwal, me a rengelekel Ngiwal el ngar er a outside el omechar aika el blai, e later on e te mei. Me ng diak dousbech er a Olbiil er a Kelulau. Kau mle call el mla se chelechang ngar er a Olbiil me kirem el remuul aika, a kumdasu. Anyway, a kumdasu e solang e ng ungil omtext el mei er a 775-4848, le ng protect er kau e protect er kemam el dirrek. Me a bai de nguu a question a more important er a bai ngklel a chad. E omngar tiang e te kmal easy er kemiu a dongchii a ngeriu, oi, me ng kuk mo cause a internal problems, me a lechub e ng deleuill, me mkulengit me bai mtext e mbeot er ngak el mengedecheduch el mo el mong e kuk chuiuii a text er kau. A dang, e? Okay, tia kid er chelechang a next el question, e ngka kid ngka el kuk oudengua, ng di diak kudengei el dimlak a rrenges, ng di a le de nguu tia kid el next el question. Ng uasei, Diaz, tiang FYI, in court case, Olikong Salii Supreme rules building and sending absentee is illegal. Oh, okay. Tia sei, tiang FYI, in court case, Olikong Salii Supreme ruled bonding and sending absentee is illegal. Ka bo mcheck er tiang. Tia sei tiang FYI, ong FY1. Okay, diak kudengei, FY1 in court case. For your information. Oh, for your information. Diak, ng kuk lambang er tia, for your information. Okay, in court case, Olikong Salii, Supreme Court ruled bonding and sending absentee is illegal. Okay, me ka mcheck er sei kid er chelechang, kemiu a rechad er a Election Commission, mdu er ngike el oungerachel er kemiu el uasei me a lechub e ng chad er a llach er kemiu, mcheck er sel ng illegal. Okay, sei kid er chelechang a bla el send er a information el mei, me ka mei mcheck er ngii e mo oltirakl er a llach el bo er ngii a sengkio a lak e ng ngar er ngii tirke el kuk unfairly, e ng mo diak te lose a sengkio because a illegal activities er a rechad el oureor er tia el Election Commission. Okay, ka dolemolem. Diak, ak di lmuut el soak el mo er a ikel tekoi er a affordable housing. Le ak kurrenges er a sbedel a state er a Irrai, el okiu a governor er tir. E ng ua bla bo lorrob a lease, stop el give out a lease, e ng diak lechetirir. Ng ua a bla bo lak a techall er a rael el mo er a ikel basio, el ua lak a dengki er ngii, me a sewer me a ralm. Me a uchul me a kumerang se ng ngerechelel a national government el mo obengkel a state government, e kudmokl aike kid er chelecha el taem. Le ng di application er a rechad er a, diak di rechad er a Irrai, me a rechad er a Belau el rokui el mo ngit a delengchokl er a Irrai a kmal betok. Me a kumerang se ng chelecha el taem e ng kired el kudmokl aike kid el obengkel a national government me a state government, e meruul aike kid el uasei ng affordable housing. Me ng ngerechelel a national government el meruul a rael, me a ralm, me a dengki el oltuu er aike kid el basio. Ngak a oumera er sei kid el taem. Ta er a, sum diak a kora a call me a question e me continue. Ka me, no, ka me tia kid a chimong, e. Ng uasei bek el sils e ng ngar er ngii a kesengil e ng 7 el bedengel a skoki el mei er a Belau. A chimo el skoki a ngar er ngii a kesengil e ng 12 el gallons el laboratory, ng ikel waste er a orortol er a skoki, okay, el which is in sewage waste er ngii. E dump er a Belau. Ng dump aike kid el sewage er a skoki sel lemei, te dump aike kid el kesengil el 12 gallons. E ngera uldesuem el kirel a bo dolai a cheral aika el mekikiongel el longoit er a Ngemlachel el diak el harau? Se ngera uldesuem el kirel, se ng omdasu ng, Ng diak sal medengelii tia kid el issue, Diaz, ng di kumerang el uasei aike ng ngar er ngii a fee er ngii. Kumerang el uasei ng include er aike el uasei ng landing fee. Landing fee, uaisei. Kumerang se ng ngar er ngii el Ua ikel bla tung, le a rechad el ngar er ngii a diak el, te se mo ngar er aike el ureor me a kumerang se ng ngar er ngii a ikel fee el lolai. Lul include er aike el landing fee. Lak el uid. Uaisei. Ka mo me merekong e kumes aika ng ngar er ngii a bebil el diak el sebechek. Diak, since kede mle ta el bo de touch a tekoi er a sports, ak dirrek el mla kora dengchokl, le lak lomes er tia el tekoi er a sports er a Belau. Le kid el rokui el medengei el uasei a majority er a tourist el mei er a Belau a mo er a chelebacheb. Le kede mla promote er a environment er kid, me a debed el kot el ungil. Me kede mla tour er a ikrel Belau se ng kot el ungil a Belau, me mei el oilir a Belau. Me a uchul me ak melekoi er tia el tekoi er a sports, a kumerang se ng kired el kuk te meteklii a uldasu, e mo promote a tekoi er a sports tourism. Le se er a debo er a se kid el Jeju Island, e kede mla metik er ngii el uasei sel beluu a bla le develop er ngii, el ikel rokui el facility er a chelsel a ngii di sports. Te remuul el kmal ungil e promote a tekoi er a sports tourism. Me ng bek el sils el lorael a tekoi er a sports. Me te invite er a athletes a bek el bedengel a beluu el mo er sel beluu el mo ousekool. E ke medengei, sel lsekum a rechad a, especially athletes a mo er a beluu, di athletes er a Belau, e te osiik a healthy food. Me a lsekum te osiik a healthy food, e kid a chad er a Belau a mla metik el uasei aika el kired a chad er a Belau a kot el healthy. A ua kukau, brak, ng di okang, me a ua aika el bobai me a rokui el tekoi. E sei kid a kuk mesterir a techellel a rechad er a Belau tirke el kuk makit aikei, me te kilou a market er ngii. Me sel dobiltii tirke el bo de promote a tekoi er a sports tourism, e a kumerang e ng beketaut el ureor. Le kede kuk mo promote a tekoi er a sports, kid tia el di medengei. E eru el sandei a mla mong, e ng klou el sports tourism a mlo er a Seattle. Ng dirrek el klou el tekoi er a sports tourism a mlo er a Guam me a Saipan. Me kemam tia el dirrek el mei er a Korea er a mo ngerang. A kumerang e a kede di remuul, kede improve aika el facility er a chelsel Belau, el mo er a high level, el di ua ikel ngar er a outside, e a kumerang e kede kuk meltii a omerael, me a rokui el athletes a mei er a Belau. Ko ngar er ngii sel tournament el mei? Sei kid a kulekoi. Oh, el tia el mei el October 1st, e ng ngar er ngii a kuk team er a Taiwan, me a kiu el ousbech er a rechad er a Belau. Loia aike el tekoi er a se kede promote a sport tourism. E sel dosaod a sports, e kede mesaod a healthy lifestyle. Uaisei. Ng diak di ngar er a ngeasek, me lmuut er a remechuodel. Okay, tia kid a next question. Mister Diaz, ng kora ngar er ngii a uldesuel a senator, e vice president candidate el kirel a secondary road, or maybe a causeway, connecting Airai to Tidak and Meyuns. Ng kmal mla mo congested tia el highway from Airai to Koror, causing too much traffic congestion. Ngera uldesuem el kirel sei, kmo? A kumdasu e, Diaz, a uldesuek a di uldesuek a bek el chad er a Belau er a buil, especially a chad er a Oreor. Ng mla mo kirel ngar er ngii sei kid. Le ng mla mo usbechall, ng mla mo must ngar er ngii, le ng mla mo tia se ng kmal mla mo klou a traffic er aika el sel Oreor. Me ng ngar er a national government, me a state government, el mo omdasu aikei kid. E ak bo er tia el obis, e ak mo oureor el mo er a president, se mekerang e domdasu aikei kid, e kede dmokl el mo er ngii. Ng kmal di ua se ikel kulekoi er ngii. A lsekum ng soam el meruul a ungil tekoi, e ng kired el mo meduch el omerrous a ungil tekoi. E kumerang se ng kmal kired el meruul aikei kid. Okay, ng mla mo mui a memory card er ngak. Ng mla mo mui a memory card er ngak. Diak mera el ask er a question and answer e merkong e de delete aikang e bo lsebechel el soiseb a bebil. Tia mla mo mui, kmal betok a questions er kemiu el oeak a. Okay, me a dal uaisei, solang, tia kid a next el question. Tekoi er a 99 years. Kid a dilak e kudmeklii a tekoi er a 99 years el mo tekoi. El which is e ng benefit er a kmal betok el chad er a Belau, tokuni a tirke el chad er a Belau el mla mo sebechir el. Le se er a kureor er ngii a mle uldesuek a se ng benefit er a rechad er a Belau. Let's say, a dousbech er a former President Kuniwo Nakamura. E le ak melengedecheduch er ngii a kmo sei, through 99 years e tia uchul kom kede orrenges er chelechang me ng klou el udoud a obengkel a otungii er a chelsel a first el 30 years e ng diak mesa profit le ke mechesang el harau er a principal me a interest er tiang. Me ng a uchul a mekemanget a term er ngii el lease a be more beneficial to lessee, tia kid el 99 years. Me tia 99 years a dimlak el design el olterau er a Belau el mo er a rechad er a Sina me a lechub e te chad er ker. No. Ng kirel el mo er a rechad er a Belau el extend. O aika el ngar er a Ngemelachel er chelechang, a lsekum aika er kemam el 35, 45 years, a chelechang sebechem el mengedecheduch er a 99 years with the Koror State. Me se mle mainly mo er a rechad er a Belau. Ngera uldesuem el kirel a 99 years, le ngar er ngii a bebil er kemiu a resenators el sorir el omekoad er a 99 years? Ngera uldesuem? Ngak a diak a ngar er ngii, ngak a oldubech er a 99 years. Le mle tia a mle uldesuek. Ng kired el mesterir a techellir a chad el ochut me a ochut el kloklir, tir a decide el kirel. Exactly. A di mle tibel el kuk mle diak el soak er sel tekoi er a 99 years, a kulemdasu a sei, ng di ikel chutem me buai a debechei ng di okeim el rak. Sei kid a kuk mle kakerous a uldesued. Ng di ngak a oumera el uasei se 99 years a ungil mo er a rechad el ochut me a klalo, le tir a decide a kloklir. Di se diak el necessary el uasei ke di guarantee el di kot e 99 years. Se llach a uasei ng sebechem el 1 to 5 or 1 to 2 years, or ng soam a lluich el rak e ke rullii el lluich el rak, teruich el rak, ng okeim el rak. Me se bai kumes e ng mle ungil sel di mla ngar er a mong el uasei, Ke sebechem el lease a chetemem el 50 years, ng di ngar er ngii a option er kau el lmuut el another 2, 3, 50 years. Me a kumerang se tia el llach el milkedmokl, 99 years, e a rechad er a Belau a mlo sengkio er ngii. Me de msa techellel el kuk oureor, e de se kmal bo lemekngit a kung, e kuk de improve er ngii. Ng di kumerang se sel 99 years a diak di saul 99 years. Ng sebechem el lease er a chetemem el ta el rak, ng eru el rak, ng teruich el rak, ng lluich el rak, a lsekum ng soam, le ng kloklem. E ngak a oumera er sei kid el uasei, ng diak doruul a llach el melekebal a llemeltel a chad el kuk mesaod er a koklel. I see. Okay, e le tia kid a, ngak mesang el delete e ng mengedecheduch me ngak di delete le kemiu a mla mekekii tia el klalo. Okay, tekoi er a dormitory. Previous administration, I mean, kede er a dormitory, kede ngilai a udoud er a Taiwan e merekong a sei, te rullii tiang el mo accommodate er a rengalek er a Beliliou me a Ngeaur, a ikel outlying state, me a Ngcheangel me a Hosohosor me a Torbay. E change administration e sel blai er chelechang a obis er a chad er a education. Sebechem el oureor el obengkel a president e mengeluch er ngii el uase te kmal chebuul tirke el ngar er ngii a ungil a teng er tir el ngalek el kmal sorir el mer a melemolem a skuul er ngii, ng di a sebechir el mer Oreor le ng diak a delengcheklir. Sebechem el olengeseu el nguu sel idea. Tia a diak a kmal melemolem el oldubech er ngii el uldasu. Di ua ikal tekoi er a affordable housing el dosaod. Ng kired el mesa ungil delengchokl a ngalek me mo ungil mesuub. E tia a diak longtik, mlo treat tirke kid el ngalek er a ikel ua beluu er a Sonsorei me a Tochobei, Ngeaur me a Beliliou me a Ngcheangel. Me ng dirk ongtir el mei er a chelsel. Di sei kid el taem er a mekedmokl sei kid el uasei ng mo er ngii a dorm, e mlo er ngii a ngii el uasei ng mekera bo dosiik a udoud el mo mesebechakl er sei. Le a uchul el ultebedii a lak el uasei ng ngar er ngii a kmeed er a tela el kluk er a rak el dousbech el mo mesiou er sei kid el dorm. Di uchul me a chad er a Taiwan a kilengei el olengeseu er kid er a sei kid el dorm, meskid a udoud. Te dirrek el kilengei er kid el uasei, ngar er ngii a ikel udoud er a stimulus el sebechir el mla edei el dart el tela er ngii el omecheluch er sel dorm er a bek el rak. Le te oumera sei, ng diak el kired el mechoit a ngalek er a delengcheklel el mo diak el sebechel el ungil mesuub. E ngak a oumera sei, ak bo kngiltat er tia el obis, ak melemolem el mo mengedecheduch er a president, sei a kirel el mo er ngii. Le lsekum ke mla tomei er ngii er a mla mo eua el rak er a mla mo, e ke mle di ngar er a remeltir tirke el ngalek el mle freshman, e mla mo senior, er a remeltir a ungil delengchokl er a omesuub er tir. Ng diak me kulekoi. El a tia el blik el ngar tia me a blim el ngar sei. Kede di tometemii a delongelel, e kau me ngak a mengedecheduch er a ika kid el housing, kede di kmal ua ukal el mei me kede ngii di el ngar er ngii a delengcheklir, e merekong el ngar er a skuul. Kau a mla retire e kmal ungil besum, bai moral mo er a kmo ng ker me tia el mesa ngar er ngii. Ka mesa teletelel, oi. El a kuk sebechel el teru el deruul a dorm er tirka el ngalek e ngii a mla sei, ke bai mnguu tia el blim el mesterir. Aika nine, aika nine. Ak di mle delete a nine, e ng tmuu a nine. E kmal ungil e ng good for you and good for us. Se dengua el di ouring hale me dengai aika kid el ngar er a. Ng mla mo 10, aika kid el kmal 10 el ngar. Okay. Here's another question. Tia se, why not stop er a absentee me le kid el kiei a mengedmokl er a beluu, el kid el kiei el mengedmokl er a beluu a sengkio? Is there any way it can be stopped? Tia a diak el tekoi a mla er a sengkio, tia el mo merek el sengkio. Me a chad er a Belau a mlo sengkio se ng mo diak a box el mong, di kede melemolem el di ngar er a absentee. Ia, se mlo er a ta er a ikel amendment, e me ng mlo er a constitution. Me ng kede kuk bo omes er a llach, se kede soad el stop er ngii, tia. Ng di chelecha el taem a dorecher er ngii ng meringel. Meringel. A uchul me kese di bo delak rokui, e de ngar er a klaumerang er kid el mesterir a chad er a Election Commission, el rellii a urerir. Le kuk mla se tirke el milengilt el mo er sei, di ua kid el kuk meruul a urerir, de mesterir a techellir el meruul a urerir. Loia a llach. What does he think? Se ngera uldesuem el kirel a first time voters who were registered outside of Palau by election office or commission, while the law requires first time voters to register in election district within Palau that are designated by election commission. Tia melekoi el kirir tirke el chad er a Election Commission el ngilai a babilngir e mo register a rechad el first time el bo el sengkio er a Saipan me a Guam, me ngera uldesuem el kirel sei? A uldesuek el kirel sei a kumerang se sel mengedmokl a lak el uaisei tirke el chad er a Election Commission, ua ikel bla kdung. A ulemes er a llach el sebechel me a uchul me te mlong. Dirkak sal mo omes er a llach, ng di kumerang se a uchul me te mirruul er ngii, a mla mo omes er a llach e uase ng sebechel me a uchul me te mlong. Sei a kuk uldesuek el kirel sei. Okay, ngera uldesuem, omko kom ngeltengat me ke mengilt el mo, e ng sebechem el mo olengeseu, sebechem el mo olengeseu er a tekoi er a ralm me a sewer, me ng mo diak el ngar er a eungel a deklii el mo diak el, ng mle ngar er a mong e mle ileakl e kom nguu el otungii, nguu el odekiar er tia. El ngkang a se ng sebechem el oureor el lmuut el eklii tia el PUC el mo kakerous ngii me a obis er a ralm. Ak mdasu e ak mle bo ng diak a klisichel el mo meliakl ngii. A bai kumdasu e ng ngar er ngii el taem, e mla, a kumerang e ng mla improve a urerir. Ng di tia kmal dirk mlo tekoi el se er a bla de merus er ngii, me ng ua el dirrek el telkib el kora tituak el urerir. Ng di kumerang e te mla improve a urerir, ka me de bai msa techellel tiang, de lmuut msa techellel me lolemolem, e de se, a kumerang e ng mo er ngii a improvement er a chelsel. Ng sebechem el korir a candidate el uase torrenges a chais sel kmo ng blil a bulis a mo move, ng uase a blil a bulis a mo move el mo er a Babeldaob. Me ng kora a di somam el mo medengei el uaseng, me ng bai diak el siik a rolel el rellii el mo ungil, me lak el di el chais a remekelebus e mo move el mo er a, move el mei me a remekelebus a meiis a mekngit el kora a medengerenger me a temel, tia aika diak understand er ngii el kmal meluches el kmal el kmo komakai. Ngka, e ng oker el kirel a tekoi er aika kid el blil a bulis er a sei, ng diak el bai el kedmeklii tiang, el ngar tiang, bo lungil me lak el chais a rebulis, instead te mo er a, el mo er a blil a rebulis er a Babeldaob. Kumdasu e, diak se ngii el bla kdung, tia el blil a bulis er kid a ua el bla bo el kekerei. Me a rengeleked er a chelsel a ua el bla bo el betok. Me a kumerang el uase chelecha el taem ng ngar er ngii a omesuut me a siik a basio. Lak el kleuid ngar er a bita er a Ngchesar, me kera bo loruul er a blil a bulis. Uaisei. Me a kumerang e ngii el mo klou a rokui el rokui, e oilisiid el basio el mo er ngii. Di kmla merael aika el bek el beluu er aika el state el rokui e diak se. E te ko oumesingd er aika el state el rokui a ua el olengit er a blil a bulis el mo er a belurir. Le kau me ngak a medengei a sel dorael er a beluu, de bo er a beluu el lak a ungil security er a chelsel. E ng di kau ua bo feel el diak secure. E a beluu el de bo er ngii el diak el secure. A kuk di omdasu sei. E a chibengem a mo meringel el tuobed. E ak mla mo er a Ngeaur me a Beliliou, except er Oreor me a Melekeok a ngar er ngii a blil a bulis er ngii me a Ngardmau. Ng di kumerang e ng llemeltir el ngar er a eungel a llach el uase ng kirel mo er ngii a blil a bulis a ikel rokui el beluu. Ng diak el necessary a se kede meruul er a klou el obis, or klou el building. Kede di mo er a obis er a ikel state government, e doruul a kekerei el kora room er a chelsel, e ng ua sei. Sign a blil a bulis el loia er a chelsel, e a kumerang e ng ngar er ngii a presence a bulis er a chelsel sei, e a beluu a mo selbechakl. E ngak a kumerang e ng llemeltir aika el state, me ak ngeltengat el bo er tia el obis, e ak mo meduch er a president, e make sure a ikem kedmokl. Ngkang a soal rongesii a uldesuem el kirel a schedule el debate, ngera uldesuem el kirel sei? To me, e ng kumdasu e ng diak a kmal ultutelel sei. Le kid a ua ikemam el lmuut el mo obis er a vice president, a di mo ta er a minister er a president. Me aki bo, a kumerang e a bo sel obis, e kede di mo obengkel a president el oltaut a ikel kuk uldesuel plus a ikel domdasu el. Me ng kumerang e kele lak el necessary sel uldasu. Ng dirrek el oldubech er tiang, ng diak. President, yes. Le ng te mengedecheduch el uase aki bong, aki mekerang, e tir a final authority, me ng di kemiu a bong e kom di oureor el obengkel a president. Tir el mo sel kuk tekoi el diak el sebeched el oltaut er a uriul. Me a kumdasu e ng diak el necessary sei kid. Me ng a lsekum ng invitation a eko er kau, request er kau el mo, ng sebechem el luchesii a babier el mo uase no, thank you. Thank you, but no, thank you. Oi. Mo ask er a chad er a committee er ngak, e mo uldesuir, e uldesuir el mo. Di mla ta el ki mechad er ngii el tekoi, a oumesingd er a committee er ngak, sei, kele lak lungil obong. I see. Okay. Me ak dirrek el omdasu e lak lungil obong. A Vice President Antonio Bells a liluut el open er a omerael er a rechad er a Bangladesh el mei er a Belau. Can you, tia mle uase olis, reinstate a moratorium, on sebechel el reinstate er a moratorium, and when you become a vice president, okay. Let's say, let's assume el uase kmo Minister of Justice, ng sebechem el otobed a moratorium el Blak a rechad er a Bangladesh el mo diak el bo er a Belau, kmal every flight's more than 20. A kumdasu e diak se diak di ngar er a taem el mesaod er ngii. Me a president el okiu a obengterir a rubekul Belau me a governors. Le ng mo effect a rechad er a Belau el rokui. Me kede mo kmak el uasei ngera ungil doruul er ngii. Me a uchul me a kumerang sei, sel tekoi er a visa a kired el mo ungil subii, le sei kid a bo doba el control er a rechad el me soiseb er a Belau. Sei kid a di omesodel el kirel sei. Tia question er kau ng di tia sei minimum wage 10 hour, $10 an hour, I think. Income tax 25%. What about visa fee? Tia understanding question. Me ng what about visa fee? Hale dengua next question that makes sense. Okay. Tia kid er chelechang, Olbiil a legislate me ng mirruul. Kantal me a di kiu. Olbiil a legislate me ng mirruul a llach er aika el last 16 years. Now let's vote him to be vice president so he can execute a llach el help er a rechad, help people to have good housing program and sports program for the youth. Sei di comment er a chimo er a chad el eko er kau, e tia kid a lmuut el chimong, uasei, drugs and alcohol has and continue to destroy the lives of young Palauans. If you become vice president, do you have any ideas to give the president other than sports that you would help our young people move away from this bad habit? Sei kid a question. Tia a kmal ungil ker e Yasling. Kid el rokui a medengei el di ngar er ngii a problem er a tekoi er a kar me a melim el rrom, me a bek el bedengel a teletael er a ua delengchekl er a chelsel Belau. Ng di ngak a oumera se tirke el ngalek el rokui el chad el involve er aike el tekoi a di ngeleked e ta er kid el rokui. Me a kumerang se kede di mo treat er tir el oba melemalt e tabesul el llach, e kumerang se ng sebechel el mekedmokl aike. Alta ng diak a bo el lak, ng di sebechel el mo mekesai. Di ko medengei el rokui, a Belau a kmal di kekerei me kede kaodengei el rokui el uasei ngike ng techall ngar sei e mekerang. Me a kumerang se kede di mo medengei e sebechel el subak vice president, mo obengkel a president, me a rubekul Belau, me a rechad er sel beluu e mo mengedecheduch er tirke kid el chad. Le kumerang se a besterir a ungil decheduch me a omengull, e a kumerang se a ngalek a di ngii el mesa mo. Sei. Kede di omes er a bla bulis er kid. Majority er tir a ngaleked, ng diak, tirke diak el ngalek er a kmo ngike. Me a kumerang se kede di treat er tir el oba melemalt e tabesul el llach er a llemeltir, e a kumerang se ng di ngii el subektir, ng mo diak a mondai er a chelsel sei. I see, I see. Sei kid a kmal oumera er ngii el tekoi, le tirke el ngar er a chelsel sei a ta er kid el ngeleked el rokui. E deserve a second chance er a klengar. A di kumes e ng diak el kora ungil treatment el mo er tir, ng diak debesterir a melemalt e tabesul el treatment. Le ngak a oumera a tekoi sei, ng sebechem el rullii a tekoi el melemalt, ng di lak el tabesul, ng diak el ungil el mo er a chad. I see. Or rullii a tekoi el tabesul, ng di lak el melemalt, ng diak el ungil. I see. Me a uchul me a kumerang se doruul a tekoi, ng kired el melemalt e tabesul el mo er a ngii di el chad. Omko mo Vice President, ng sebechem el work with or support er a idea er a locha aike el light er a Compact Road, le ng ngar er ngii a certain sections er a Compact Road el kmal milkolk. E sola me ng uase omko ng sebechem el mo convince er a president, but work with your boss president, el locha bebil er a light er a, at least aike el kmal kora milkolk el ua delongelel aika kid el Imeliik me a Ngatpang, aika kid el kuk kmal milkolk. Me te kmal mlai e ng mo meringel er tir a ureor a mlirir, me a lechub e te ng safety er tir a at risk. Just tia omesodek er ngii a ng kired el meruul er ngii er chelecha el sils. El 24/7. Le ngerang, ng llemeltir a rebeluu er a ungil rael, ng ngar er ngii a ungil dengki er ngii, ng ngar er ngii a ungil ngera er a chelsel. Me ngak a oumera se a lsekum ng ngar er a deruchall, aika kid a kired el remuul el mesterir a rebeluu. Le ngera el kired el meruul el oeak a llach. Ng di ng kired el meruul el uaisei el kulekoi, melemalt e tabesul. Me ng diak a mondai er a rebeluu el kirel aike kid. E kired el remuul. E ak bo er tia el obis, ak mo make sure, ak mo obengkel a president, e ua aike kid el tekoi a deruul. A uchul me a kumerang el uase kuk beskak a techall me kmo er ngak el mo er a obis er a vice president, le ng mo klou a techellek el mo oureor el obengkel a governor me aika el state government el omes ngera usbechall aike el beluu e make sure e kede remuul. Okay. Tia kid a di message el eko er kau. Uase, Senator is man of few words but I trust his genuine care for people. He's got my vote. Yeah, he got my vote. Please continue to promote sports and youth programs. Thank you very much. Ia, me mesaul a ikel kolem, tia el text er ngii a se. Ka dirrek el medengei a se a kot el mei, se ka ngerang kora mal nervous. Le ka medengei a diak sal melekoi a tekoi, me a lechub e ng diak sal mesaod a tekoi. Ng di kumerang se ngak a kmal ungil orrenges a tekoi. Me ke medengei a se, alta ng mekesai a tekoi el tung, ng di blechoel ikel tekoi el bo kruul a mo tekoi, le kumerang se ng mo melemalt e tabesul me a rebek el chad. Christmas Day, se ng di bai, ngak a di soak el nguu tia el techall e di mo oureng a sulir tia el bebil ngalek el mlo omtechei er kid el mo er a Olympic er a tia el merek el buil. Please, oh, kabo. Le ng, ngak a kumerang se tia el ngalek el mlo er tia el Olympic, se diak el beot el tekoi el blo er ngii. Le ng millai a rak me a rak el sacrifice a klengar er tir, especially el obengkel a parents er tir, el prepare er tir el mo er tia el Olympic, el dimlak el beot el tekoi. Me kede bo proud er tir, tirke el Belau el ochotii er a beluulechad. Me ng di ka medengei el uasei, ng diak el di rokui el ngalek er a Belau a sebechir el mo Olympian el mo er sei kid el uasei. Me a uchul me a kumerang se ng kired el improve aika el facility er a chelsel Belau. Me a level er ngii el mo er bab. Me ng diak el sal necessary el ngeleked el mo er a outside el bo train. Ng di uchul me a ko sei, aike el rokui el facility er a tekoi er a sports er a chelsel Belau, kired el upgrade, improve. Le kumerang se ng kired el oltobed er a ungil athletes el ngalek er a Belau. Ng ungil ngalek er a klekool. Le ngalek er a sports, e ko di sebechek el ngalek er a mo ungil a discipline er ngii, me a llechul a klekool. E a kumerang se a ta er a klebesei, e te mo ungil chad er a Belau. Te mo ungil citizen er a Belau. Sei kid a kmal kumerang el tekoi. Le ng mei er a beluu er a Oreor me a bek el beluu er a Belau, especially a kuk te nguu el mei er a beluad er a Ngermid. Sel basketball court er a Ngermid. Ai, a ta el sandei a mla mo er a rebuik er a Ngermid a mla kot er a basketball court er a chelsel Belau. Ng di sel kumes er sel basketball court er tir e Diaz, ng diak tumekit. Ng ungil, ng di kumerang se ng kired el improve er ngii el di mo ua level aike el basketball court er a ngalek er a Ngebard, a debo kede omes. Le ngeleked a deserve er a ungil el basio. Me a bo kltakat e kbo er tia el obis, e a kired el kumes, el kired el improve, ak mo er a ikel bo er bab el sebechek el improve. Le sei a debo er a beluu er a Ngermid, e a kumes er sei ng mla mo taem el chedeuii sei. Oduii, e mo er ngii a ungil mekekerei el blai er a chelsel, me a mekekerei el shower room er a chelsel, e sel ulolel a derellii el di mo ua tia el gym er a beluu er a Belau. Ng lau a ulolel, me a slide a ngalek e ng diak el meketeket. Le ng diak di ngeleked a mo milil er sei. Me kau el mla mo rubak, a sebechem el kuk nguu a grade 2 el mo me kom dmu er a chelsel, e exercise. E meliuekl, e rebek el chad a ousbech el exercise. E ngak a chad er a bar, ng diak kumdu er tia el btul. A da, me sei kid a ta er a exercise a deruul. Me ngak a oumera sei, aike el rokui el facility er a chelsel Belau a mla mo kired el improve. Me sei. Diak, ngak a dirrek el kmal, I need exercise, e Senator. Ka me denguu tia el next el call. Good morning, sir. Can you ask the senator it's time for changes? Sulang. Time for change. Agree or disagree? Ak agree e Diaz el uaisei el tekoi el tilir a uchelel. A lsekum ng soad a ungil tekoi, positive action, e ng kirel mo er ngii a ungil dream er kau me a rubemburusem er a tekoi el beches el tekoi me kede siik el mo er a beluu. Ulekum ke mo Vice President, e ke mo oldubech er a government employees el mo er a mandatory drug test. Se kumdasu e ng kirel tekoi. A ta er a kumes er ngii ng kirel lmuut el okisii, since ng mla mention a tekoi er a employee er a government, sel Civil Service Board. E sel llach el bla introduce er ngii me ng ngar er a House er chelechang, me I hope e te bo di. Se kid a ta el rullii a chad er a loureor er a government, me te mo feel secured a urerir, me sel loureor, e kede mesterir a ungil benefits, me a ungil service el mo er tirka el employee, me in return e ng kuk give a service el mo er a buai, e ng ungil service el mo er a buai el melemalt e tabesul. Me tia el tekoi el melemalt e tabesul el kuk ngii a kirel dirrek el mo er a chad el oureor. Le ng kired el mesterir a llemeltir a llach el melemalt e tabesul. Me sel in return el kuk loruul a service el mo er a buai, e kumerang se ng dirrek el melemalt e tabesul el mo er a rebek el chad, me a rechad er a Belau a mo happy e kiei er a Belau, le ng beluu. I see. Di me kluut el bak el mo er tirke el Olympians e Diaz e ng soak el di mo kung clear. El bo el ng soak el recognize er tir, e kumerang se a NOC er kid a dirrek el recognize er tir a ta er a taem. I see, I see. Ng ngar er ngii a Sean Dingelius Wales, ngka dirrek el buik er a Belau, ngar er ngii a Dirrengulbai Ubimis, ngar er ngii a Marina Toribiong, dirrek el mla er ngii a Florian Skilang Temengil. E dirrek el mla er ngii a Uradmen Teltull. A ngike el kot el bekerur. O, tirka el team el ngalek el diak, se kuk aike el bla ktutok. Lobengterir a parents er tir, ng kot el mle sacrifice a betok el kirel Belau. Me a uchul me ng soak el di ouchais a teletelir me a sulir. Kid a appreciate er tekoi el ng te mekekerei el ngalek e ua el bla lluches er sel techellir el milil. Ng diak ktutu el milil, ng di sacrifice a rechad me a parents er tir el kirel Belau. Especially ngike kid el buik el ngklel a Uradmen Teltull. Se er a letobed er a TV, a kumerang el se a rechad er a Belau el rokui a rirebet a Iwas er a Mdei. Le nguu el chetik a Belau el mo er a beluulechad. Kede dirrek el mla prove el uasei ng locha kot el bekerurt el buik er a chelsel a Pacific er chelecha el taem. Me ng di soak el mo otengii tirke el rokui el Olympians, e ngka kid el Uradmen, me a parents er tir el rokui. Mereng a suliu el rokui er a sacrifice el mirruul el kirel a rengelekiu el mo er a Belau. Alii, a chad el mengilt a, let's say, a remurt el chad er a Sina a mengilt amongst 1.4 billion people. E a Teltull er chelechang a mengilt er a amongst 20,000 or more. E me belkul a mle uasei ng a tarimar er chelechang a lebekerurt el ng mle wide a option er tir, me a chad el mengilt a mera el ngellit er a 1.4 billion. Ng di kid a rechad er a Belau er chelechang el kuk Teltull er chelechang, no matter what, lost or win, sel bo dechor sel line, Olympians forever for the rest of his life. Sei kid a title er ngii a chad el mo er sei. Win or lose is another issue. Di sel bo mdechor sei kid el oba boes, e kau a mla soiseb er sel record er a sei, Olympians. Tia kid a chimo er a ker. President omkong, ke win el mo er a sengkio. E ng oika el mo er a obis er kau e mle uasei, ngera er aika el ministry a soam el mo er ngii? What would you say? A lsekum e meskak sel techall me ak mo melilt, e ak omdasu a ungil bo er ngii sel Ministry er a Community and Cultural Affairs. Ng ua ikel bla kdung. Se bai kumes e ng kmal involve a minister el mo obengterir a bek el chad el meruul a ureor. Le ng involve a tekoi er a siukang, tekoi er a skuul dirrek, tekoi er a senior citizen, a tekoi er a youth, me a tekoi er a ngloi, me a tekoi er a chelitakl, especially culture er kid a chad er a Belau. Me a kumdasu e kid a kbo er ngii, e kede telkib el lmuut el elevate a tekoi er a sports, me a siukang er kid, el ochotii er a chelsel Belau, me a ikrel Belau. E a kumdasu e kid a ungil ministry a kbo er ngii. Okay, el a tia el chimo er a question el dirrek el ngar tiang a uasei, ng sebechem el obom Vice President e ke convince me a lechub e ke mengedecheduch er a boss er kau el find a way el siik er tir a experts er a omesubel a debel Belau, me bo lsebechir el subii el beskid a mera el true report er a, ng uasei, a debel Belau kirel ker, instead er a bul. A kumdasu e diak se kmal betok a omesuub a mla tuobed el kirel a debel Belau, me a chelsel Belau, me a ikrel Belau. A kumerang el uasei ng kmal betok a omesuub el mla mo er ngii. Me kede di mo chelellakl e me aike el omesuub el mei, se ngera a chad er kid, me a diak a chad er kid, e sel chad er kid a bo doltirakl er ngii. Le kumerang se a omesuub a mla mo enough. Kede bai di mo oltaut aika el bla desuub. Ngak a, ng diak kudengei el se kuldubech er a tekoi er a bul, ng diak, ng di ngak a dimlak kuldubech er ngii, e kora mo soak el oldubech er ngii el actor el ng diak kuldubech er ngii simply because tia kid. A projection er sel tekoi er a bul, el uasei ng mo siseb a tela el X amount of money el mo sebechel replace aike el loss, a dirkak bo el tekoi me a ulterekokl er a visa er chelechang, oba el mo melinget er sel metetoi. Me lmuut er chelecha el taem e solang a sel, like, projection el uasei ng tela el millions a soiseb el oeak a tekoi er a bul a di chesmerii Belau e tka kid me aika kid el beluu a meskid. E ng diak loureor. Me ng to, a ulekum mo er tia kid el tekoi er a visa, e merekong mla mesiksik, te le mla mo er a mera tekoi er a rua aika kid el ngera ngklel a $50 el mo er a ta aika kid el Social Security, me a dirrek el block grants er a state, me betok a cheliseksikt er ngii me chelechang e kom mla dak el rokui me kmal cheliseksikt er chelechang. A question a uasei, ko oldubech er a tekoi er aika kid el ngera ngklel a tia el Marine Sanctuary. Marine Sanctuary. Ngak a oldubech a tekoi er a Marine Sanctuary me a tekoi er a bul. Like, me kbeskau a history er a se er a kot me a chad er a Olbiil a kumerang se er a 6 o ikei. E obengterir a buk er a Joshua me a ua John Reklai, me tirke el mle klou el chad er sel taem el oureor, e te mla er ngii a recommendation er tir el uasei, le ngar er a mong e sel tekoi er a omenged a di mle lak el within 15 miles, a lemo el 15 miles el mong, e ikrel sel mong a sebechir el ngar er a area er a ikel foreign fishing company. Di sel taem e mla er ngii a ungil el recommendation el mei el uasei, mla mo kuk taem el kuk kilungii sei kid el uasei ng diak a sebechir el ngar er a area er a chelsel. Me sei kid el east side er a Ngemelachel el tuobed a mlo er ngii a 50 miles, me a llach a milkedmokl el uasei, 50 miles el mong a diak el sebeched el ngar er a area er ngii, e sel after a 50 miles el mong, a ikid el diak el dechor er a omenged a sebechel ngar er a area er ngii. Me ngak a oumera se ng mla er ngii a marine sanctuary er kid er sel taem. Uaisei. Ng mla er ngii, dimlak el diak. A uchul me sel llach, a uchul me meskau me bo kusuub er ngii, a kmo sei, ng kired el kmal mo ngisuub tiang, le ikel revenue er a ikid el tekoi er a omenged a sebeched el mo lose. Le ngak a mlo ser a kusuub er ngii, se kmeed el mla er ngii a $13 million a year. El ikid el revenue a dosuk. E a part er a ikel udoud, a ikel kuk klengelel a state a kirel el mo er ngii, e dirrek el ua bo de lose. I see. A uchul me a kmo se kemam a kmal mo kired el mo ungil suub er a uchei a bo doltaut er ngii. Di kuk diak el dulel el te mlo orreched er ngii, me ng mlo tekoi, I see, me ng kmal desa se a kumerang se el ngar er ngii a improvement er ngii. Okay, ngera uldesuem el kirel, ngera uldesuem el candidate el kirel aika el betok el chais el dorrenges el mo kmal betok a mekngit el kar a chais el me soiseb er a beluu er a Belau, el kora medengei el kmo ng mekerang e ng me soiseb, mo kemengilt, e ng sebechem el smiik a rolel, me a mo oureor el obengkel a DEA er a beluu er a Merikel, e mei me lengesukid el stop a usbechellel, me a osisebel, me a orretel a mekngit el kar er a beluad er a Belau. Tia el kmal mera el tekoi el kid a bek el chad a medengei el uasei ng klou a kar er a chelsel Belau, e dirrek el ua uchul el mo er ngii a dengerenger. Me ngak el bla kdung, kede kmal di mo kmak a chimo el beluu, e a kumerang se sebeched el kikir er ngii, alta ng diak bo lak, ng di kede kikir er ngii a ikel telemall. E ngak a kumerang se ng sebechel. Diak el lak el sebechel. Okay, tia kid a chimo er a ker. Memorial Day. A previous administration e te rirellii a Memorial Day, which is in both Americans and Palauans a mle celebrate er a Memorial Day. Ng kora telkib el oureng el sils a deleuill er kid me a chad er a Merikel, and the fact of the matter is, aika kid el tekoi er a ua Memorial Day el kora diak dodersii a omengull er kid el mo er a chad er a Merikel, me a lengerker er a Belau tirke el dula se fallen soldiers, el sei kid el celebration er a loruul er a monument er tia el Camp Katu, e a kabelment, a president especially, a dimlak el show up, me ak di reng a comment er tir el kora omekikit el reng. Ke mekerang a obom, sebechem el obong e solaek me le kora beches el boss er kau, me a lechub e ng boss er kau, ng diak loureor e mreinstate er tia el tekoi er a Memorial Day? A kumdasu e diak se kired el uldesuek, kired el lmuut el okisii. E kired el rullii el mo llach. E ng ua ikel bla mdu. Te betok el ngeleked me a reta er kid a moit a klengar er tir el kirel tia kid el teletael. A kumerang se ng kirel, sei kirel mo er ngii el tekoi. Se er a lak el uid ng eru el rak a mla me mong e, diak se ng ngak me a rebebil er a senator, tirke el ua ki mo dubech el uase tia el Memorial Day a kirel el melemolem. Ng sebechek el proud el mle uase ng mla er ngii a babier er a President Obama el mei er ngak el uase ke kmal mesaul el oldubech er tia kid el tekoi er a Memorial Day. Me a kumerang se a uchul me ng tilaud a babier er a President er a Merikel el mei er kemam, a kumerang se sel kid el Memorial Day a kired el otutii. Le a rechad er a Merikel a oumera ngii el tekoi, me kid a rechad er a Belau me a kumerang se kede oumera ngii el tekoi. Le kede dirrek el oltaut er ngii el kirel a rengeleked el mle sacrifice a klengar er tir el kirel a budech er a beluulechad. A bo ktelkat e bo er tia el obis, e ak mo obengkel a President, osiik a deleuill e mekerang e lmuut el rullii sel mo llach, me kede mo olengull er ngii el sils. Senator, a ta sikang me a tedobech, e solang e ng ngar er ngii a lmuut el bebil er a program el merael mei me ng, me ak medengei el uase ng kmal dirk betok a soad, tirka a diak el stop, me tia text el mei el uase please me answer a dengua er kau. E ak mla mo teteuoch er aika el teblong, me ngak a di merael e ngak a mo find a way el mo sebechek el accommodate, either I have somebody answer the phone e melai a questions, me mo beot er ngak, ngak tia el metetetor, but anyway, I'll find a solution to that problem. Di me kulengit el uase tia kid me a ta el sikang me a tedobech, me moutekangel el kmu ikel rokui el a kid a kora betok el note el ngar er medam. Me mdu ikel soam el kmung, e sola tia el station a kmal di open, el sebechem el lmuut el mei a soam, me ng sebechem el mo face er a buai, ng di lsekum ng diak, e sola ng that's it until election er a 27 of September. Me a Alan a mla eko er kau. Se kmal mesaul e Diaz me a rebek el chad el orrenges er tia el radio. Me a medengei er a kuk se kemam a tedei el chad el murt el mo er tia el obis. E ngak a oumerang e mla se kid a rechad er a Belau a di kauodengei, e kausechelei, e kaubetik el reng el rokui. Me ng ngar er ngii a governor er kid er a Yoshi Adachi, me a colleague er ngak er a Senator Oilouch, a dirrek el murt el mo er tia el obis. E kemam el rokui a kmal di kumerang se a moktek er kemam a di osisiu. E kirek el kmal di ungil chad el rokui. Me ngak a uaisei el tekoi el blechoel el melekoi el uasei, ak mengull a uldesuir a ta me a ta er a chad, me a decision er tir, me sel kuk loumera er ngii el tekoi. Me ng ngar er ngii a rebebil er ngak, me a rechubeng tesechelik, ng ngar er ngii di el chad el kumerang se te kuk sorir el support er a kmo ng techang, ta er tirka el kid el candidate, me ngak a kmal kongei er sel teletael el kmo ng uldesuir. Di kuk blechoel melekoi er ngii el tekoi el uasei, alta mo mekngit a renguk el kirel sei kid el teletael e ke chad el di ua kemiu, di uldesuek a diak a sebechel el mo mekngit. Se bo lemerek a sengkio, e kid a kmal mo kauselei, e kauchad. Me ng soak el lmuut el nguu tia el techall e Diaz e lmuut el kmal orrenges er a rechad er a Belau el rokui er a. Ka kid el mla mo merek el 16 years el bek. Ngiluu a blessing er tir me ak soak el omtechei er kid a set el normal er chelecha el taem, me ak lmuut el orrenges a suliu el rokui. Ng di ng diak dobes. Ng ngar er ngii a governor er Oreor el tekingel a blechoel el dmu el uasei, ng chad er a ureor. Dirrek a colleague er ngak er a Senator Oilouch a uasei, ng ungil a dedak. Me ngak a oumera se ng kmal ungil a dedak, e doureor. Ng di ng diak dobes e kede meruul a tekoi el melemalt, e tabesul mo er a rechad er a Belau el rokui. Me again, ak kmal di nguu tia el techall e mo oureng a sulel a Senator Diaz. E ak oureng a se ulekum a rechad er a Belau el rokui me te me mesa a chelsel tia el station. Le ngka el Diaz a kmal meduch er a urerel, e kmal kldmokl tia el basio, me ak bo oureng el uasei, ng mo ta er ngii a taem e ng mo invite a rokui el chad er a Belau, ngii di el taem e sebechel mesa a chelsel tia el urerel, me kede kuk mo mesa urerel. E bebil er a rechad a omes er a ngerel el mekngit, ng di kumerang se a chelsel a rengul me a urerel a ungil kldmokl. Ng di Diaz, a kumerang el uasei ng betok a rechad el orrenges er tia el radio, e ngak a kmal soak el uasei ak mekerang e orreked a chimo er a rebek el chad el rokui, oureng a sulir. Ng di kumerang el uasei ng diak el sebechek, me ak kmal olengit a rokui el chad el orrenges er tia el radio er chelecha el taem el uasei, me kulengit er kau, ng di beltau el mesa ngike el ngar er a bita er kau, e mo er kede a chimal, e mdu kuk kmal mesulang, e dirrek el uasei, I love you, e mla er ngak el eko er kemiu, di uaisei el cheteklii a obengkek a baia el uasei, mla er ngak el eko er kemiu. Me ak kmal oureng a suliu el rokui, e a Rubak el bo lobengked. Di uchei er a bo dosiik er tia el program er kid, e kede ulemuchel el oba nglunguuch. Me ng soak el di mo ongtir a Burton Wong, ngka el buik a blechoel olengeseu er ngak er aika el campaign er ngak, me ng soak el mo ongtir er chelecha el taem, ng di mo meluluuch el osmerii tia el meeting er kid. Kom kmal mesulang. Bo doluluuch. Demam el Dios el ngar er a eanged el olab a rokui el klisiich. Aki kmal mereng a sulem e Chedam. Ngar er uchei, aki medengei el uasei Chedam, kau a melilt el mo er a ikel soam el mekdmokl er tia el belumam e Chedam. Chedam, ng di ka medengei a ongtimam, aki kmal olengit er kau e Chedam el uasei a ngar er uchei a rechad er a Belau, ke medengei el uasei ng ngar er ngii a rengmam e Chedam el somam me aki bo mo ungil. Me aki kmal olengit e Chedam er a blessings er kau el mei er kemam el rokui. E Chedam, aki kmal ungil medengei el uasei ng techang a bla mngiltii el mo er tia el kingall. E dirrek el ungil medengei e Chedam el uasei ng kmal betik a rengum er kemam. Me ke meskemam sel techall el mo melilt el uasei ng techa mo er ngii. Me aki kmal mereng a sulem el kirel, e olengit a blessings er kau e Chedam el mo er a Senator Melib me a telungalek er ngii. Dirrek el kmal mereng a sulem el kirel a Diaz. Ng okiu a Diaz, e a beluu er a Belau a mo medengei el uasei ngera a soam el moktek er kau e Chedam. E aika ongtimam el ngar er a ngklel a Ngkekeu me a Susublal mo er a char. Amen. Me a lebo sel solang e se kid a nglunguuch el mo ousbech er tia el program er kid, e solang e lak mobes a ikel tekoi el di candidate el mo er a obis er a Vice President el Senator Melit Metuchel. E ngak a Alfonso Diaz, have a nice day, we'll see you again. Bye bye now.